Madre, ya viene el tren de Alemania, anúncialo tocando la cama. Una vez por semana. A mi madre, que me regaló esta historia. Íbamos las dos a las vías del tren. Matorrales de hojarasca pintada de otoño en los pastizales. La tierra reseca abriéndose a pura tierra y alguna vaca perdida mugiendo su destino de vaca y leche tibia cada madrugada. No sabíamos qué íbamos a hacer, qué pensábamos fundando un minuto de la historia, qué íbamos a saber si ese minuto era como una puesta del sol que se pone todos los días del mundo, si ese minuto no iba a afinarlo ninguna guitarra, no iba a cantarlo más que algún gorrón aburrido. No iba a matarlo más que el tiempo, que no hace otra cosa que matar todo lo muerto, enterrar todo lo enterrado. Vos no sabías, no sabías, pero yo sé. Sé que allá lejos, cuando el siglo era chiquito, las vías llevaban trenes y destinos fugaces, que las lejanías eran otras, que se achicaban los rieles de metal. Y vino tinto para saborear las distancias. Y que era posible entonces, desde la ventanilla polvorienta, mirar los ojos húmedos de aquella vaca indiferente allá en los pastizales. Que a veces las historias no empiezan ni terminan, desprecian las certezas de la fecha y gozan de inmunidad a los horarios. Esas son generalmente las historias de la historia, que ni siquiera se dio cuenta, con esas distracciones de la eternidad, de haber parido tantas hijas pequeñas, tantas que mejor no se dio cuenta porque no le hubieran alcanzado las palabras para contarlas. Entonces, viene la parte donde una, por esas cosas, se entera. Le va entrando despacio y de a poco van conquistando el lugar que les correspondía por derecho y comienzan a apropiarse de una y una no puede menos que escribirlas. Pequeña revancha esa de las historias pequeñas que juegan a perder su condición de anónimas metiéndose en las palabras de algún poeta, en las manos cansadas de algún narrador aunque primero se quedaron en la memoria de una mujer. Esa historia, digo, y ya es hora de que empiece a contarla. Una vez por semana íbamos las dos a las vías del tren. Fíjate, lo había olvidado. Ese tren, fíjate vos. Fue a la salida de un lugar en el mundo. La película trajo la memoria de los trenes y mi madre, alargó la suya hasta la infancia perdida en los pajonales vecina a la vaca de los ojos húmedos, a la tierra seca de la salida del pueblo. Fíjate vos, me dijo, íbamos con tu abuela a las vías una vez por semana. La Sebastiana cantaba todas las mañanas y todas las tardes y en la noche. Con ese tarareo cortito entre tomates de la huerta y huevos frescos, a veces pienso que mi abuela cantaba en los sueños. Y se dormía cantando. ¿Qué sé yo? Los días amanecían largos y sin siestas y se juntaban con el día siguiente casi sin darse cuenta. El tiempo hay que ocuparlo para que no se vacíe a tonterías, sentenciaba. Y ella lo llenaba con las manos de tejer calceta a cinco agujas o revolver el dulce de membrillo hasta que dé el punto justo o después. Para amarles el maíz a las gallinas. Sabía de tiempos la Sebastiana. Y repartía las horas y los días con la misma eficacia que aplicaba a los bizcochitos o al mate espumoso de las mañanas. Una vez por semana, llenaba una botella con leche recién ordeñada y partía. Quién sabe cuánto habrá durado esa historia. Yo me acuerdo que la veía irse con la leche y regresaba cargada con el ato de leña. Era temprano en los recuerdos de mi madre, era temprano porque la leche estaba tibia. Y aunque ella tampoco le ponga horas a las palabras, ahora yo puedo contar con la certeza de que solo puede darme esa leche. Era temprano y ella se iba canturreando como siempre, pero no sé por qué se me ocurre, los ojos se le ponían más oscuros. ¿Ves? Esta alcanza para hornear el pan, y para el brasero y de la buena leñadura cortada machete. A lo mejor lo que le gustaba a la abuela era quemar distancias entre los leños gruesos y parejos con la medida del hacha y del sudor. También es posible que el fuego le avivara las nostalgias de otro tiempo. Otros años, esa lejanía que se cuenta con las aguas de un mar tan ajeno al pueblo mediterráneo, sin barcos ni regresos. Un día se me ocurrió seguirla, dijo mi madre. Ella cantaba diferente, las palabras se le morían como en un lamento y yo sentía que era la canción más triste que le había escuchado. La seguí hasta la salida del pueblo, allá donde la tierra se abre en los guadales herida de paja brava y cardos en flor. Siempre le gustaron los cardos, dijo mi madre. Ellos dan mucho más que una flor, ¿sabes? Le dan colores a la miseria y no los espanta la sequía. La seguí hasta la salida del pueblo con la astucia del pecado venial, cerrando los ojos para que no me viera. En la frontera, que dictamina sin ordenanzas, la última calle urbanizada. Ella se dio cuenta. Vamos, dijo mi madre que le dijo, ganas de madrugar al vicio, dame la mano. Y juntas cruzaron, las dos juntas, por primera vez, los pajonales, cortando camino hasta las vías. Aunque ellas no lo sabían, estaban fundando un momento de la historia. El primer minuto de una imagen olvidada en la trastienda de la memoria de la infancia. Yo me acuerdo cuando me agarró de la mano y sentí los pinchazos en las piernas, dijo mi madre. Lo otro, lo otro, era un juego que me invento para meterme con ellas en esta historia. Lo cierto es la película, la mesa en la Múnich, la pizza caliente y la cerveza. Y mi madre diciendo, fíjate. Me lo había olvidado, y ese tren de la película. Íbamos las dos hasta las vías, una vez por semana. Ella me agarraba de la mano. Un gesto habrá sido suficiente, a lo mejor una risa, y la otra mano en alto, enarbolando la botella del día, el vidrio grueso y verde tiñendo la tibieza blanca recién ordeñada. Y después el camino abierto a cuatro pies, con alpargatas negras y polvorientas. Un surco de paja resignando las vanidades de su altura, pegada al suelo yermo para facilitar el paso hasta las vías. La traigo habrá agregado, o a lo mejor no. A lo mejor le habría apretado fuerte la mano, o habrá seguido cantando esa canción triste de la que mi madre no me habló. Pero que a mí me sirve para ayudarla a edificar los recuerdos. Y después la espera. El sol subiendo de a poco por el este, empujado por el viento que se lleva a cuestas la canción de la abuela, y los panaderos volando desde los plumerillos hacia el nuevo sol. El viento sopla siempre entre los pajonales. Estuvo y va a seguir murmurándole secretos al paisaje sin que yo tenga la necesidad de inventarlo para escribir historias que no me pertenecen. Pero al saber que estuvo y sigue estando, puedo contarlas como si fueran mías. Así es más fácil acortar la espera y pensar el tren que va a aparecer con sus bufidos de humo oscuro y la vaca mugiendo su destino de vaca falta poco, dijo mi madre que le dijo: escuchás? párate ahí, no te muevas. el tren se acercaba bufando sus iras de humo oscuro, los vagones ciegos protegiendo la carga a puertas con candado. justamente ahí, chirriaban los rieles en la curva, amainando los vientos, parado, desafiando las leyes del equilibrio. Un hombre agitaba los brazos desde el cuadrado abierto del último vagón. Mamá corrió hasta las vías y yo me quedé con la mano huérfana sin saber qué hacer. Ahí fue que supe que las vías llevan trenes y destinos fugaces, tan frágiles como la memoria que hoy insiste inútilmente en traerme la cara de aquel hombre. La mirada de atajar al vuelo la botella y pagar con el hato quejumbroso. Me acuerdo de los troncos despeñándose como pájaros muertos. Me acuerdo de los troncos despeñándose como pájaros muertos. Me acuerdo de los ojos de mi madre yéndose tras el último vagón, la mano vacía, pequeñita, alzándose como un pañuelo de decir adiós. Quién sabe si alguna vez le habré alcanzado la mirada. Quién sabe si habrá tenido un rostro que alguien pudiera recordar, aunque los años me traigan su figura borrosa recortado en el espacio abierto del último vagón. A mamá los ojos se le aclaraban apenas el tren se perdía, dejando el humo abandonado tan fácil de olvidar. Y volvía con su canto suspendido por el trueque azaroso de una vez por semana. Tampoco sé si le habré preguntado desde cuándo o cómo había empezado este negocio que te doy y me das, tanto que no paga ni vende con dineros. Apenas el tren era un puntito, ella me devolvía la mano solo por un instante. Después las ocupaba en recoger los leños en el delantal que le cubría las faldas. Uno a uno los iba pilando, prolijamente, hasta que el suelo quedaba despojado de la última astilla. Hoy son más, dijo mi madre, que le dijo, es que tú has venido. Habrá que pensar en dos botellas, ¿no? A mí se me hicieron cortos los brazos para alzar la parte que me correspondía. Tampoco me acuerdo el regreso a casa. Seguramente habrá sido cantando a dúo alguna de esas canciones que ya había traído del otro lado del mar desde un tiempo pronunciado con setas y jubilosos de zarzuelas. Del camino me acuerdo, hecho de tarquedades de alpargatas y pinchazos en las piernas, y el sol subiendo perezoso a los empujones del viento. Me acuerdo del hombre sin cara desafiando las leyes del equilibrio en el espacio cuadrado del vagón y los troncos despeñándose como pájaros muertos. Lo cierto es que... Una noche fuimos al cine, mi madre y yo. Daban un lugar en el mundo y a mamá se le hicieron nuevos los recuerdos en la memoria del tren. Lo cierto es la mesa de la Múnich. La pizza crocante, la cerveza y una historia cortita de Fíjate, me lo había olvidado y ese tren de la película. Íbamos con la abuela cruzando campo hasta las vías. Ella llevaba una botella de leche recién ordeñada y se la tiraba al hombre que pasaba en el tren. Algún vagabundo. Y él arrojaba a cambio un montón de leña. Todo era tan rápido. ¿Quién sabe cómo habrán empezado con el trato? No sé si alguna vez me habrá explicado. No sé. Lo demás es puro invento. Un juego sigiloso para armar esta historia que apostó a la revancha con mis manos de escribir las palabras. Es posible que los papeles la rescaten de su condición anónima. Eso puede ser bueno para ella. A mí no me importa demasiado. En realidad, lo que quería era sumarle a la historia una mujer y encontrarnos las tres en la memoria de los trenes. ¡Madre, ya viene el tren de Alemania! ¡Anúncialo tocando la campana! donde la borra, cierra la ventana, que ya no hay nadie en la boletería. Madre, ya viene el...